Дзӕуджыхъӕуы ныр цалдӕр мӕйы дӕргъы кусы тхэквондойы галуан. Ног бӕстыхайы архайынц 500 спортсменмӕ хӕстӕг. Сӕ тренер та у Авет Оганесянц. Уый 10 азы дӕргъы разамынд лӕвӕрдта Уӕрӕсейы иугонд командӕйӕн. Ныр та йӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕтты. Аветы ӕппӕт кӕстӕр хъомылгӕнинагыл цӕуы 5 азы. Уый кӕй бафӕзмына, ахӕм цӕрдӕг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ам тынг бирӕ ис. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фарон фӕззӕджы Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой тхэквондойы галуан. Ног бӕстыхайы архайынц 500 спортсмены. Уыдоны ӕхсӕн нӕ республикӕйы иугонд командӕ дӕр. Командӕйы сӕйраг тренер Авет Оганесян. Уый 10 азы дӕргъы алыхуызон вазыгджын ерыстӕм цӕттӕ кодта Уӕрӕсейы иугонд командӕйы. Ныр дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй домы, цӕмӕй йӕм коммӕ кӕсой ӕмӕ сын сӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдон ӕххӕст кӕной. Спортсментӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй архайынц ууыл, цӕмӕй тренировкӕтӕй ма цух кӕной. Афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ цы бон не рбацӕуой спорты галуанмӕ, уыцы бон сӕфт у. Цы уавӕрты кусӕм, уыдон сты иттӕг хорз. Уый нӕ цӕттӕдзинадыл дӕр фӕзынд ӕмӕ фӕахъаз. Стыр ныфсытӕ цы спортсментимӕ бӕттӕм, уыдон дӕр ахӕм уавӕрты цӕттӕгӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнг уыдзысты фыццӕгтӕ. Ӕнтыстджынӕй архайдзысты ерысты. Ирыстоны кад бынмӕ не руадздзысты. Тренировкӕтӕ нӕм ам вӕййы бон 2 хатты. Сентябрӕй нырмӕ уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Тренировкӕ райдайы хуымӕтӕг хӕслӕвӕрдтӕй, аивазынц се уӕнгтӕ, аратӕх-батӕх кӕнынц, уӕдӕ гӕппытӕ дӕр акӕнынц. Уыимӕ ма баххӕст кӕнынц техникон хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Тхэквондоимӕ зонгӕ чи нӕу, уыдон дзырдбӕстытӕ долёчаги, твичаги, тондолёчагийӕн сӕ нысаниуӕг дӕр нӕ бамбардзысты. Уӕдӕ цӕмӕн хъӕуынц, уый дӕр нӕ зондзысты. Афтӕ хуыйнынц тхэквондойы цӕфтӕ. Сӕ 90% ӕххӕст ӕрцӕуынц къӕхтӕй куыд комкоммӕ, афтӕ зилдухимӕ цӕфы хуызы. Цӕвын та хъӕуы буары астӕуккаг ӕмӕ уӕллаг хаймӕ, ома риу, гуыдыр ӕмӕ сӕрмӕ. Уыдон сбӕлвырд кӕнынц, адӕймаг цас фӕразон у, уый. Сӕйрагдӕр у бӕлвырд цӕф кӕнын. Тхэквондо хуымӕтӕг спорт нӕу. Вӕййы дзы, аивадимӕ чи бӕтты, ахӕм фӕзындтӕ дӕр. Ахуырты райдиан тренер ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ кӕрӕдзийӕн къариаг ӕвзагыл салам раттынц. Кӕронбӕттӕны та разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой ӕмӕ уой ныфсджындӕр. Цакоты Сӕрмӕт нымад у Ирыстоны тхэквондойы скъолайы стыр ныфсытӕ кӕимӕ бӕтты, ахӕм спортсменыл. Ацы спорты хуызы архайы 11 азы. Рамбылдта Европӕйы ӕмӕ дунейы ерыстӕ, 4 хатты та Уӕрӕсейы. Ӕрӕджы та фыццаг бынат бацахста ӕппӕтадӕмон ерысты Бельгийы. Понимаю, что только через пот и старание. Ӕрмӕст спорт ӕмӕ ӕнувыддзинады фӕрцы ис схизӕн царды бӕрзонд къӕпхӕнтӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, уӕлахизты фӕстӕ фӕныфсджындӕр вӕййын ӕмӕ бамбарын, раст фӕндагыл кӕй лӕууын, уый. Хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спорты фӕрцы хуыздӕрдӕм ивынц. Куыд уӕнгдыхӕй, афтӕ удыхъӕдӕй дӕр. Сывӕллӕттӕ тренировкӕтӕ ӕппынӕдзух иумӕ кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиимӕ цӕрынц лымӕнӕй. Тренер сӕ алкӕй дӕр чысылӕй нырмӕ хъомыл кӕны. Дӕтты сын канд зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма уӕлдай ныфс дӕр. 5-аздзыд Тимур кӕд ацы секцимӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахауд, уӕддӕр цалдӕр мӕймӕ сывӕллонмӕ фӕзындис бӕллиц ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ архайы. Ме мбал райдыдта цӕуын тренировкӕтӕм ӕмӕ мӕн дӕр бафӕндыд. Фӕнды мӕ тхэквондойӕ олимпаг чемпион суӕвын. Тхэквондойӕ царды сӕйрагдӕрыл чи банымадта ӕмӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста ацы спорты хуызы, уыдоны ӕхсӕн Ирыстоны тхэквондойы скъолайы хъомылгӕнинӕгты нӕмттӕ гыццыл не сты. Челӕхсаты Анисия, Танделаты Георгий, Цакоты Сӕрмӕт. Уыимӕ ма зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ тхэквондойы ног галуан кӕй фӕзынд, уый фӕсивӕдӕн спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн уыдзӕн ахъаз. Уӕдӕ тренертӕ дӕр семӕ удуӕлдайӕ кусдзысты, цӕмӕй ӕрыгӕтты зӕрдӕтӕ уӕлахизтӕй райой ӕмӕ тренерты циныл цин ӕфта. Гӕззаты Зарина, Бекъойты Белла, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.